في حلقة جديدة من الأوتو بلوس اللي نوعدكم باش تكون سبيسيال كيما عودتكم. ليليغانس اي لا بوتي عنوان حلقتنا اليوم. لا بوتي خاطر معنا جميلة من جميلات الموند اوتوموبيل سيسيليا شيف دو برودوي شي بورش. وليليغانس خاطر اليوم في التست درايف نتاعنا عندنا كرهبة يونيك لو نوفو بورش كايان 3e جينيراسيون. سومير. في حلقة اليوم من أوتو بلوس تتفرجوا في لامينوت سي بي اي لي كونساي اون اسيغونس كومار. تكتشفوا الطريقة اللي اختارها إيلون ماسك باش يلقى حل للامبوتياج والكراهب الجدد اللي دخلوا في الابديت الجديد نتاع جران توريزمو سبور. وبالطبيعة لو تيست درايف مع خولة سليماني اللي باش يكون سبيسيال الجمعة هذه مع لا 3e جينيراسيون دي بورش كاين. مرحبا بكم، هذه أوتو بلوس. في حلقة أوتو بلوس اليوم وديما مع الروبريك سي بي باش نشوفوا مع بعضنا ان تيم تري سبيسيال في البانتور نتاع الكهرباء واللي نجموا نعتبروه هام برشا بما انه باش يعاون لي تكنيسيان اي لي توليي ويعطيهم ان اكسيلون ريزولتا. العملية اللي باش يقوموا بها في اغلب الاحيان بعد ما نحضروا لا سيرفاس اللي باش نخدموا عليها ونكملوا مدهينة يظهرونا بعض العيوب في الفينيسيون جراء بعض الجزئيات كيما مثلا الغبره اللي تلصق في الدهينه وما نفطنوش بها واللي تنجم تعطي ان موك دو بريونس. وهذاك علاش لا كومباني افريكان دو بانتور تعطينا الحل وتوفر لنا لي زوتي نيسيسير باش نتجنبوا مثل هالمشاكل. في اغلب الاحيان بعد ما ندهنوا الكهرباء نتاعنا يخرج لنا كيلكو بوسيير ولا مونك دو بريونس يخرج على السيرفاس نتاع البرني. ملزومين باش نعملوا البوليساج والستراج. تروازيم عندها حل. الحل في كيت دو بوليساج نستعملوه بيان سور على مراحل. المرحله الاولى لازمنا نستعملوا البونسوز افيك ان ديسك ابرازيف 1500 باش نحاولوا باش نحيوا البوسيير ولا الديفو الموجودين على السيرفاس تاع البرني. بعد نتعداو للتريزاك باش نخدموا بتريزاك 3000 وباش نقصوا من لي ديفو والا الاجراح اللي يخليهم لنا الديسك ابرازيف 1500. خدمنا بالتريزاك 3000 نتعداو للتريزاك 6000. تريزاك 6000 هو باش يحضر لنا القطعه للبوليساج وباش يخرج لنا لمعه صغيره نشوفوها في الابليكاسيون تاعنا. بعد ما كملنا مرحله التحضير باش نتعداو للمرحله الاخرى واللي هي الابليكاسيون نتاع البات ابولير نتاعنا تاع تروازيم ريفيرونس 50417 باش يحضر لنا قطعه للبريونس. المرحله الثانيه اللي هي مرحله البريونس باش نستعملوا ان ليكيد اكسترا فين تاع تروازيم باش يلمع لنا الكهرباء ويخرج لنا اون بونيتا. المرحله الاخرى باش نتعداو للليكيد الترا فين اللي هو باش يخرج لنا لمعه قويه برشا وون بليس يحافظ لنا على اللمعه نتاعنا مده طويله برشا. مرحلة هامة برشا ما تتطلبش برشا وقت أما تتطلب برشا صنعة. أما مع لا كومباني أفريكان دو بانتور الأمور تولي سهلة مادام لي برودوي اي لي كيت متوفرين في السوق. Le nouveau Cayenne 3e génération, كيف نشوفوه أول مرة on peut croire un simple restylage. Par contre, كيف نثبتوا فيه مليح من قدام, de profil ou à l'arrière, من غير شك, on est devant un modèle complètement nouveau. Les feux de jour تبدلوا ولاو 4 points LED. En effet, avant on avait des phares Big Xenon, maintenant de série on a des phares en full LED. Par contre, حاجة أخرى تبدلت سيسيليا, la calandre ولات beaucoup plus fine وفيها intégration d'un radar de régulateur de vitesse adaptatif. وفما حاجة ما عادش نشوفوها في l'avant تاع الكهرباء هي les fameux anti-brouillard. C'est vrai. Par ailleurs, on a les entrées d'air qui sont beaucoup plus larges, qui procurent un caractère plus agressif et plus puissant au Cayenne. De profil, notre Cayenne a gardé les lignes harmonieuses et élégantes. Pourtant, Z fait tout 6 cm, au fil 4 cm, on a toujours cette impression qu'il y a beaucoup moins massive que l'ancienne génération. Fait l'auteur, on قص 1 cm, وهذا الكل un poids أقل ب 65 kg.
اللي يعطينا une sensation de légèreté. Aussi, Raoula, le Cayenne, il est équipé de pneus mixtes. Par exemple, à l'avant, on a des pneus 285 par 40 et à l'arrière, 315 par 35. ولي جانت زادوا 1 بوس ولاو 19 بوس يبداو حتى ل 21 بوس والموديل نتاعنا اليوم تاع التيست درايف سي 21 بوس. Les RS Spider. Exactement. L'arrière Cecilia زادت تبدل. En effet, le nouveau Cayenne est équipé d'un béquet de toit adaptatif qui s'adapte au mode de conduite. Par exemple, en mode normal, lorsqu'on dépasse les 160 km/h, le béquet va s'augmenter de 20 mm. En mode Sport Plus, de 40 mm. Et par exemple, si le toit panoramique est ouvert, de 60 mm. Tout ça pour assurer une stabilité de la voiture. En cas de freinage d'urgence زاده, il se relève باش ينقص هكاك في الفيتيس كيما في الطياره par exemple وقت l'atterrissage. هكا ولا؟ C'est ça, exactement. حاجه اخرى on remarque qu'elle a changé هي la nouvelle signature Porsche. Les 4 feux à LED plus le bandeau اللي في الوسط زاده à LED. هذا كل relié avec un cache en verre ولاحظوا هوني زاده le monogramme Porsche en relief. Ça procure à l'arrière du véhicule un design plus épuré. حاجة أخرى très importante vu اللي كرهبتنا طولها زاد والعرض زادة دونك ولا عندنا كوفر يرفع أكثر par rapport à l'ancienne génération ولا يرفع أكثر ب 100 litres donc 770 litres ونجموا نحلوه بالساق. توا كمان شفنا l'extérieur de la voiture نتعداو ونشوفوا l'intérieur تبدل ولا لا؟ Allez, on y va. لاحظوا que l'intérieur de la voiture a complètement changé. On dirait dans une nouvelle Panamera ou la 911. Les boutons الكل تنحاو في الكونسول centrale والفوق ولا كل شيء tactile. Sans parler, bien sûr, de la qualité des matériaux premium. Dans une gamme premium, on trouve du chrome un peu partout, في le planche centrale, في le volant, في les portes avant et arrière, kif du carbone, زاده, des bandes en carbone في le planche centrale, des bandeaux aussi في البيبان القدامين والتلانين, du cuir, زاده في les sièges, sont réglables en hauteur, en profondeur, super confortable. En plus de la digitalisation, comme tu nous l'as expliqué, on a de nouveaux matériaux qui sont proposés. Par exemple, on a un pack bois olive qui est disponible, Paldoa, maintenant chez Porsche. Ou alors, on a des nouveaux coloris de cuir que je vous invite à venir découvrir au showroom. On voit aussi qu'on a gardé les poignées. On a la signature du Cayenne. Par contre, la console centrale a complètement changé. Exactement. On a un écran à 12,3 pouces. Fille les commandes du col. On peut le brancher avec le téléphone. C'est ça. On peut utiliser l'Apple CarPlay ou alors le service avec Android pour toutes les autres marques. On peut aussi avoir accès à Voice. C'est une commande vocale, exactement. Par exemple, vous avez le choix d'écouter une radio ou de donner une destination. Vous rentrez la radio que vous voulez écouter et la voiture, elle va directement sélectionner la station sans que vous ayez à toucher quoi que ce soit sur le tableau de bord. بخلاف زاد les commandes vocales من l'écran اللي عندنا في الوسط tactile, on peut modifier l'ambiance de la voiture, les couleurs d'ambiance. C'est ça. Maintenant, on a 7 couleurs d'ambiance qui sont disponibles à l'intérieur de la voiture. Qui donne un côté chic, للكهرباء, un côté intime. Tout à fait. في الوسط تحت l'écran, on trouve les commandes نتاع الكهرباء. عندنا les commandes de climatisation qui sont tactiles, les commandes médias. Les commandes aussi زاد نلقاو off-road, on-road زاد نتاع التليفون, نتاع النافيغاسيون, les options on peut tout changer. نلقاو le frein automatique وبجنبه le nouveau levier de vitesse en cuir. C'est ça. On a un rangement au milieu, des portes gobelets, une sortie 12 volts, تحت l'accoudoir. On a aussi des rangements ou on a 2 sorties USB. On remarque que le volant نلقاو فيه les commandes الكل اللي باش خليك انت تحكي عليهم. Donc au niveau du volant, en effet, ça a changé. Avant, on pouvait régler le volume sur ces parties. Maintenant, on a le plus et le moins. Et là, ça nous permet d'avoir accès aux 2 écrans qui sont à droite et à gauche du compteur analogique. Ces 2 écrans 7 pouces qui sont dédiés au conducteur et qui donnent toutes les informations, par exemple la limitation de vitesse, ou alors la répartition du couple sur les roues, ou alors lors de l'activation du pack Sport Chrono, les 20 secondes, le temps qu'elle s'écoule. Parce qu'on a une nouveauté qui est très sympathique sur le Cayenne, qui était disponible sur la 911 avant,
c'est le module qui va avec le Sport Chrono Package. Donc quand on règle directement le mode sport, sport plus ou individuel. Avec ce bouton. Exactement. Et au milieu, on a une petite surprise. Donc c'est le bouton central qui nous permet en fait de mobiliser le maximum de la puissance de la voiture. Pendant 20 secondes, vous allez avoir une poussée d'adrénaline incroyable. Le maximum de la puissance de la voiture, comme je vous l'ai dit, il est mobilisé. Et on a l'impression d'être sur une piste de décollage. Et là, on peut vraiment profiter des performances sportives de la voiture. Le volant Z, il est réglable électrique en hauteur et en profondeur. On a le les palettes si on veut conduire en mode palette parce qu'on a 3 modes. On peut conduire automatique, on peut conduire séquentiel ou là avec les palettes. في البيبان نلقاو les commandes نتاع les vitres avant et arrière, les commandes des rétroviseurs. On a le Z 7 pour maintenir la position des sièges. Donc on passe à la partie arrière. Bon, on est à l'arrière, mais j'ai gardé la lumière d'ambiance. Surtout la couleur bleue. L'arrière n'a pas changé. Rad spacieux. Oui, ça. Vu les carabates, بطبيعتها زادت في الطول 6 cm وفي العرض 4 cm. حاجة أخرى اللي هي nouveauté très importante. قبل كانت 4 plus 1, le nombre de places. توا ولا réellement 5 places. كما قاعدين تشوفوا قاعدة في الوسط مرتاحة وكل شيء. Donc réellement c'est un SUV sport اللي يرفع 5 personnes. À l'arrière Z, nous avons les commandes de climatisation tactiles. On a deux sorties USB ou sortie 12 volts. On a gardé toujours les mêmes matériaux premium. Comme l'intérieur de la voiture, je vais rejoindre Cécilia باش نمشيو نعملوا laisser sur route. أما قبل هذا الكل نمشيو للكونسي en assurance Comar ونرجع. Nos avantages exclusifs. في صورة وقوع حادث لا قدر الله لاسيغي يلزم يعلم لاسيغور متاعو بالحادث، يصلح كرهبته ويجيب الفاتورات ويقعد يستنى في التعويض. وفما برشا يلقاو صعوبات مالية باش يصلحوا كرهبهم، وبما أنه علاقتنا مع حرفائنا هي علاقة شراكة وفرنا لهم خدمات إضافية. ديزافونتاج اكسكلوزيف من بينها أولاً التسبقة للتصليح لو سيرفيس افون سور ريباراسيون. إذا كان عندك التأمين على كل الأخطار اللي نعرفوه بالتوريسك ولا عقد تأمين سيارتك يتضمن دي غارانتي دوماج كيما السرقة ولا الحريق وغيرهم، فإنك تنجم تتمتع على أثر وقوع حادث لا قدر الله بالافون سور ريباراسيون باش تبدأ تصلح كرهبتك من غير ما تقعد تستنى مراحل التعويض العادية. والتسبقة للتصليح اللي نوفروها لك هي على الأقل 50% من قيمة الدوفي دو ريباراسيون، وهذا بعد موافقة الخبير بالطبيعة. ثانياً خدمة الورشات المتعاقدة معنا لو سيرفيس دي غاراجيست كونفونسيوني، وهي تمثل زادة امتياز من امتيازات لاسيورانس توريسك ولا عقود تأمين السيارات اللي فيها ضمانات ضد الأضرار لو فول لانسوندي ولا العقود اللي تخول التعويض المباشر للتأمين. والخدمة هذه ترتح لي زاسيوري متاعنا مادياً ونفسانياً أثر وقوع الحادث لا قدر الله، على خاطر نحطوا على ذمتهم دي غاراجيست كونفونسيوني اللي هما مهنيين محترفين موجودين في كامل تراب بلادنا، متعاقدين معاهم باش يصلحوا سيارات نو زاسيوري من غير ما يدفعوا لهم حتى مليم. وهكا فإنه الحريف يرتاح من عديد الإجراءات ويكفي باش يقدم لنا اون ديكلاراسيون داكسيدون ويختار من القائمة متاعنا ان غاراجيست كونفونسيوني يهز له كرهبته وما ياخذها كان مصلحة ومن غير ما يخلص. وإذا مدة التصليح تفوت 3 أيام ينجم الحريف يتمتع عن طريق عقد لاسيستانس اوتو متاعو بان فييكول دو رومبلاسمون لمدة 3 أيام، وهكا نكونوا ربحنا حرفائنا في فلوسهم ووقتهم ومصالحهم. التسبق على الرجوع على الغير لافونس سور ريكور. أما بالنسبة لبقية عقود التأمين على السيارات غير لي فورمول تو ريسك دوماج كوليزيون، فإنه الحرفاء ما يتمتعوش بخدمة لافون سور ريباراسيون. وبما أنه اللجوء للحصول على تعويض من شركة تأمين الشخص اللي يتحمل مسؤولية الحدث ياخذ برشا وقت، على هذاك خممنا في حرفائنا ووفرنا لهم لافون سور ريكور اللي تتمثل في تسبقة منحوها للحليف نجم توصل حتى 100% من قيمة التعويض باش يصلح كرهبته إيميدياتمون من غير ما يستنى حتى نساويو الملف مع شركة السائق اللي صار معها الحادث، كما معمول به في المراحل العادية للتعويض المباشر للمؤمن ليه.
سيسيليا بديت انت تسوق اليوم على خاطر انت ضيفتنا ضيفه اوتو بلس. اول حاجه لازم يعرفوها الناس اللي يتفرجوا فينا الكل اللي سا اكزيست 3 فيرسيون من لو نوفو كايان. لو كايان اللي هو الموديل اللي عندنا اليوم في الليسي، موتور V6 توربو 340 شوفو، يعمل من 0 ل 100 في 5.9 سكوند، يعني اقل 1 سكوند 7 من اللي قبله، ويعمل فيتيس دو بوينت 245 كيلومتر باغ اور اللي هو 17 كيلومتر اكثر من اللي قبله. وعندنا زاده لو كايان اس اللي هو موتور V6 زاده اما بي توربو، بويسانس نتاعو 440 شوفو، وعندنا لو كايان توربو اللي هو موتور V8 بي توربو، بويسانس نتاعو 550 شوفو. Le Cayenne que l'on conduit aujourd'hui est équipé d'une boîte de vitesse Tiptronic S à 8 rapports. On peut le conduire en automatique, en séquentiel ou alors avec les palettes au volant en utilisant le plus et le moins. Par ailleurs, c'est une voiture intelligente, ce qui veut dire qu'en cas d'oubli, les rapports ils changent automatiquement. Donc, le nouveau Cayenne, il est équipé en fait de nombreux systèmes d'assistance innovants et performants, comme par exemple le régulateur de vitesse adaptatif. Qui permet de contrôler la distance ou par exemple, en cas de freinage d'urgence, il freine automatiquement. Exactement. On a l'assistance intersection disponible sur le Cayenne. Dans le cas d'un passage في intersection, si on rencontre un obstacle ou la haja, le caraba, soit le frein il tremble, ou elle envoie des messages sonores ou visuels, déjà pour freiner ou pour avertir le conducteur. C'est ça, elle analyse en fait l'environnement de la voiture pour plus de sécurité. On a aussi l'assistance changement de voie qui est pratique sur les autoroutes. وهذا c'est très important, surtout كي نبداو تعبين ولا حاجة وتقنا في الليل par exemple في النهار معناتها l'état du conducteur يبدا تعب, il se rend pas compte, الكهرباء تولي تمشي تبدل الفوا sans clignotant, donc automatiquement le système يعاود يرجعها في الفوا نتاعها. Exactement, le volant il va se mettre à trembler pour vous rappeler la route à suivre. Exactement, pour éviter les accidents, les risques ou quoi. Et enfin, on a l'assistance vision nocturne qui est une nouveauté chez Porsche. هذه la vision معناتها في الليل qui détecte tout ce qui est corps étranger, mais il faut que ça soit vivant, par exemple un animal ou un être humain ou حاجة خاطر ça dégage de la chaleur. Voilà, c'est un radar infrarouge. اللي ما نجموش نراوهم normalement caméra normale, بالcaméra infrarouge, on peut les détecter. C'est ça. الاسم تاعنا مازال ما فاش، اما قبل هذا نمشيو مع النيوز. نبداو النيوز متاع الجمعة هذه بطلعة جديدة من طلعات إيلون ماسك، وشكون ما يعرفش لو فامو فونداتور متاع تسلا، وواحد من أكبر لي ملياردير في كاليفورنيا، اللي يحب المرة هذه يلقى حل للامبوتياج في الكياسات، والنتيجة ان تونيل ما فماش كيفو في حتى بلاصة، والفكرة تخليه يرتاح من الزحمة في الكياسات وخاصة في لوس أنجلوس، واللي تشوفوا فيه توا هو بريزونتاسيون تاع أول تونيل تيست. الفكرة جاتو عند عامين وقت اللي إيلون ماسك لقى روحو بلوكي في كرهبته بين الفيلا متاعو ولا بيرو دو سبيس إكس في جنوب لوس أنجلوس، تراجي خليه يعديه في أكثر من ساعة ونص، وهذا اللي خليه يلوج على حل. نفق والا تيوب ضيق الديامتر متاعو 3 متر و65 في وسطه ينجموا يتعداو الكراهب، بار اكزومبل لا تسلا موديل اكس. اما الميزه الاساسيه فيها اللي فما عجله على جنب تعاملوا باش ما تمسش في الحيط. بالنسبه لايلون ماسك الانوفاسيون تتمثل في العجل اللي نجموا يكونوا فيكسي على اي فواتور الكتريك اوتونوم. الامكانيات هذه تخلي اي كهرباء عاديه تتحول لكهرباء ستابل دون مانيير باسيف، يخليها تكون كابابل باش تجري بسرعه كبيره في تونيل صغير. وباش يوصل للهدف نتاعو ايلون ماسك عمل سوسيتي جديده اسمها بورين كومباني، رسمي لها حتى توا 40 مليون دولار، وهكا ينجم يرتاح من الامبوتياج في الكياس ويوصل في اقرب وقت. نكملوا مع كهرباء اخرى حبوها برشا في تونس، ميني لاجون كوبر ووركس اللي رجعت وهي اكثر واحده مسكلي في الجام نتاعها، مشات في الثنيه نتاع لي نورمون دو بوليسيون الاخرانيين، قوتها 2.0 توربو وال231 زايله في الموتور نتاعها ما تبدلوش. لو جون كوبر ووركس ما تنساتش في الرسيلاج نتاع الميني.
أول 2018 جابت معها دي سيناتور لومينوز جدد، منهم متاع يونيون جاك في التيليني متاع الكهرباء. خرجت من الكتالوج عندها أشهر وسبب أنها ما توافقش مع لي نورموغو 6 دي طون في سبتمبر اللي فات. الكهرباء هذه رجعت توا في لي جام هاتش 3 بورت اي كابريولي. الماركة زادت انفلتر اللي خلاها تولي كومباتيبل مع لي شابمون سبور. حاجة أخرى مهمة اللي الكليون ولا عنده شوا بين البوات مانيويل اسي رابور وبين اون بوات اوتوماتيك وي رابور. بالبوات مانيويل الكهرباء تعمل من 0 ل 100 في 6.3 ثواني، والكابريولي تستحق 13 أخرين باش تعمل 100 كيلومتر في الساعة. البرودكسيون متاعها تبدا في مارس 2019، وللتذكير ميني أكدت اللي فما فيرسيون أخرى أقوى برشا باش تهبط في 2020. نكملوا كالعادة مع الجيمنج، والمرة هذه مع ميزاجور جديدة متاع جران توريزمو سبور اللي هبطت عندها أقل من شهر، وفيها الكراهب اللي باش يزيدوا في ديسمبر، وهذا اللي خلاها تزيد 7 أنواع جدد كيما لا بونتياك فاير بيرد، لا فيراري اف 50، ماكلارين بي 1 جي تي ار، نيسان 240 زد، سوفرولي كورفيت سي 2، تسلا موديل اس، ولا بي ام دبليو ام 3 او 92. هذم الكراهب اللي زادوا الليستا متاع 150 كرهبه و17 سيركوي اي 28 تراسي ديفيرون. جران توريزمو سبورت خليك تحس حاجه مختلفه قدام الفولون تاع الكراهب الاسرع في العالم، وتنافس لي جوور نتاع العالم الكل في لي شامبيونا اون لين اللي تستعرف بهم لي فيا في دي سيركوي ميتيك تعملوا بطريقه تشبه ياسر للحقيقه. الميزاجور هذه هبطت ابارتير من 5 ديسمبر 2018. Alors, Khaoula, t'as pas envie de la conduire? Si, sincèrement, ما قبيله نستنى وقتاش نسوقها. Alors, quelles sont tes premières impressions? T'as senti? La ceinture déjà, elle se serre automatiquement. تكبس وحدها, donc c'est bien. La prise en main de la voiture, elle est agréable et facile. Un très bon maintien au volant déjà. نحس le châssis beaucoup plus stable par rapport à l'ancienne génération. C'est une bonne combinaison alliant sport et confort. معناتها on a l'impression اللي احنا في conduite sportive ou en même temps très confortable. En effet, Khaoula, ça s'est rendu possible grâce aux suspensions pneumatiques adaptatives que tu peux décliner sous 3 modes. On a le mode normal, mode sport et mode sport plus. Et on a le mode normal. C'est ça. Le nouveau Cayenne est équipé de nouveaux systèmes de freinage qui ont été améliorés. Donc, qu'est-ce que t'en dis d'accélérer un petit peu et de tester? Un petit peu, hein. T'inquiète, on freine, le virage. Franchement, freinage impeccable, surtout avec les nouveaux disques de frein en fonte grise, équipés d'un revêtement en céramique. C'est top. En plus, t'as pas remarqué un truc? Depuis tout à l'heure, on n'a rien entendu. En effet, elle a été très bien isolée, donc on n'entend rien. On a l'impression vraiment d'être dans une bulle. Une bonne insonorisation. En plus, avec un moteur de 340 chevaux, c'est impressionnant. Vraiment, on a l'impression d'être coupé du monde tout en ayant un contrôle grâce à tous les systèmes d'assistance. Ils sont sur les nouvelles générations de la 911 et de la Panamera qu'on avait sorti préalablement. Et ils seront disponibles aussi sur le nouveau Macan en 2019 qu'on recevra et sur les prochaines versions des autres voitures qu'on vous réserve. La tenue de route est super.
Tu sens que vraiment, même à grande vitesse, les virages, t'as pas peur de les prendre. La voiture, elle va pas glisser, l'arrière ne va pas chasser. C'est une expérience unique, franchement. En effet, Khaoula, au fil des kilomètres, le Cayenne, il te donne vraiment un plaisir de conduite. Il te fait redécouvrir le goût de la voiture. En fait, c'est pas une simple voiture, c'est un compagnon de route. C'est ça. هكا notre magnifique expérience مع la troisième génération du Porsche Cayenne وفات وتوفى مع حلقتنا. موعدنا كالعادة لحد الجاي مع 8:30 على قناة الحوار التونسي. باي باي. Donc, voilà 770 litres. Il s'ouvre automatiquement. بالساق. خايبة. Coupé. Allez, normal, تعودها. Recommence. هاي. ايش تاخذوا انتم؟ شنو؟ سكالوب هكا. تحب ساندويتش؟ Là, ça va, ما زلتش pas faim. وانت خاوله؟ ساندويتش اسكالوب. ها؟ وخاوله واحد سكالوب. بلاش مايونيز. حار وبزيت مايونيز. ليه Bah alors, بلاش؟ prends-en un quand même. Prends-en un quand même. باهي انا بلاش مايونيز.